Sa bula na gone turaga na Tui Nalawa. Sa bula na turaga italatala, ni sa bula na vanua. Taumada au via vakalesui tale tiko, vakasuka tale tiko ga na vakavinavinaka ena vukudra na ivakalesilesi vakamatanitu na veikidavaki vakavanua vakaturaga. Me kidavaki sa tiko kina ilakolako vakamatanitu na mataka nikua. Lagiti saka tiko kina na nodra veiqaravi na vakalesilesi vakamatanitu. Vinaka saka vakalevu. Au a via vakadeitaka saka ga na iwiliwili ni, o sa yaco saka mai qo na turaga na minisita ni veiqaravi ni cakacaka, o Minisita Bala. Au sa gusudra tale tiko ga ena mataka sa nikua. Au via vakadeitaka tiko ga na iwiliwili ni gone era tiko na koronivuli qo vei keitou. Ni ratou le 10 ga. Ena le 10 ya, e dreta mai na turaga na Tui Nalawa, e dreta mai na turaga na italatala, e dreta mai na rua na minisita, ira na vunivola tudei, ira na ivakalesilesi vakamatanitu. Vata kei kemuni na vanua. E vakaraitaki saka tiko kina na bibi ni noda sasaga saka tiko me ra vuli vinaka na luveda ena noda vanua. Au vakavinavinakataka saka vakalevu na kena sagai tiko vakaukauwa na nodra vuli na luveda. Sa sasaga saka tale tiko ga yani kina na matanitu ena kena vukei saka tiko na nodra vuli. Kaukauwa saka tiko mai kina na veitalanoa ni vuli wale. Vakabibi vei ira na lalai. Me vakarawarawataki saka kina, me vakusakusataki saka kina na nodra mai vuli ena veisiga. Vakarawarawataki saka tiko kina na icolacola vei kemuni na itubutubu. Au marautaka vakalevu na noqu mai dolava na sovo ni vuli e Matawailevu. Sa tu saka na vakanuinui ni na rumu ni vuli vovou kei na program ni vakacoko ena vukea na nodra, na vakanadakuya na luveda na revurevu ni cagilaba na Winston, ka ra na vakanamata tale ena vuli. Au tukuna saka tiko ni veikoronivuli a dau taratara saka tu i liu. Ke tara oqo ena tiko saka beka ga na 30,000 na dola. Ena tara saka ni koronivuli oqo e 148,000 na dola. E vakaraitaki saka tiko kina na sasaga ni matanitu, ratou na tabacakacaka ni vuli, na kena vakadeitaki tiko na koronivuli me dei. Ena sega ni tara wale ga me vaka dau taratara tu i liu. Lako ga mai dua na cagi kau. Oti se baci da oca na taratara tale. Na mataka nikua sa na dolavi kina na rumu ni vuli e sovo ni vuli, sovo ni vuli e Matawailevu. Oti ya keitou sa na gole tale tu ga na vakailesilesi, lai dolavi tale ga na sovo ni vuli e Burotu kei Nalawa. Au a tukuna saka tiko ni nikua na imatai ni siga ni karua ni wavoki ni dola koronivuli era vakacacani ena cagilaba levu duadua me ravuti Viti. Ka isevu tale ga ni cagilaba me ravuta e dua na vanua ena wase ni vuravura oqo. E levu saka na koronivuli a sa mai tara vou saka tale sa ra cici tiko. E dua neitou vakanananu ga me keitou lako mai, me keitou mai vakamatanitutaka ko keitou donuya rawa. Me rawa ni dua saka tale ga na gauna da veitalanoa, dua saka na gauna keimami sotavi ira na keitou na vakalesilesi, rawa ni keitou sotavi iratou na vuli vata ira na veiqaravi. Vaka au tukuna saka tiko na dolavi ni sovo ni vuli e Matawailevu. E vagataka kina na matanitu e sivia e 148,000 na dola. Sa dua na ilavo ko tamera vua na 10 ga na gone. E vakaraitaki saka tiko ya na kena vakabibitaki saka tiko na nodra vuli na luveda. Na yasana saka o Ra e vakila vakataucoko na kaukaua ni cagilaba na Winston. Ra bau okati saka tale ga kina na muri vuli e Matawailevu kei na levu ni gone lalai ena veiyasai Viti. Ena sega ni yaga tale ga vei au meu vakamacala tale kina baleta ni veika e sotavi, o kemuni ga o ni na kila vinaka ni a donumaka na laba ni cagi rerevaki qo. Au via mai tiko saka ga na mataka nikua, mo mai tauca saka tiko na vakavinavinaka ni kena tukuni saka tiko na nodra vuli na luveda, ni vukea saka tiko na matanitu ena sasaga oqo. Au tukuna vuki saka tiko ni 90 na pasede, 95 na pasede ni koronivuli era tara vou oqo, e sega tu ni vakadonui vakaidina na kena tara ka veivakaleqai vakalevu vei ira na gonevuli. E sega saka tu ni dua na kena droini. Sa qai mai laurai saka tiko na gauna sa tara vou, sa ratou lako saka ni kina ratou na tabana ni vuli vata kei ratou na tabana ni matanitu. Ni qai laurai ni 95 na pasede ni veikoronivuli era davo. E sega tu na kena droini, sega tu ni caka vinaka sara na me kaukauwa na kena tara. Ratou qai ra veitalanoa saka kina o ira na idinia kece ni mai vanua o Viti. Ra qai dodoliga mai kina, ra qai solia wale nodra gauna, ra sega ni saumi, me ra droinitaka yadudua na koronivuli kece sara e mai tara vou tiko qo na noda vanua. Nikua ni na dola na sovo ni vuli ke sa na soli vata tiko na kena droini ko ratou cakava o ratou na dau ni droini ni vanua o Viti. Sega ni dau ni droini ni matanitu, ira kece na dau ni droini ni Viti ra vakasota qa vokavoka, sa ra qai solia na nodra gauna, nodra iyau me ra cakava yadudua na droini. Koya dau, ni na rogoca tiko na levu tiko na vosa me vakatotolotaki na tara ni koronivuli. E caka na tara ni koronivuli me dei, me caka vakavinaka. Sega ni caka me caka vakavo, sega ni caka me lako ga mai dua na cagi, kauta na katuba leka vata kei na doka ni koronivuli. E caka me caka vakavinaka, vaka ni na raica tiko ena sovo ni vuli ena mataka nikua. Au vau sa tukuna saka tiko na matanitu ena sega ni muria na sala rawarawa, ena sega tale ga ni vakatotolotaka na tara ni koronivuli. Ka na duri ga ena dua na yabaki se dua ga na iwasewase ni vuli. Matanitu ena sasagataka na Viti vinaka. Na koronivuli era na vakayagataka na veitabatamata. Na vale era na tudei kei na gacagaca ni veivakatorocaketaki eda na vakanuinui kina na gauna ni cagilaba lelevu. Sa cavuikalawa tiko na matanitu ena veivakatorocaketaki. E lewe matau matata vinaka tiko na ituvatuva ni kena vakacokotaki o Viti me Viti vinaka mai na kena iliu. Ni na rogoca saka tiko na yabaki vakailavo oqo, a tava saka tiko na vica na macawa sa oti, a vakagalei kina e dua na umu lavo levu ena vakacoko ni oti na cagilaba. E vakacavari kina e dua na iwase levu ni cakacaka ka sa vakarautaki tale e 170 na milioni na dola me tomani kina na tara wale ga ni koronivuli, koronivuli vou na yabaki vakailavo oqo. E sa vakarautaki saka tiko kina na kena saga tiko ga na matanitu na veigauna taucoko me tara vakavinaka na noda veikoronivuli me veiraurau vata kei na noda sasaga na itubutubu vata kei na noda sasaga na gone me ra vuli vinaka, me ra veisosomitaki vinaka ena veisiga ni mataka. E gadreva saka tiko na matanitu me vakavinakataka tale na veivuke vakailavo mai na baqe kei vuravura. Sa veitalanoa saka tiko kina, au gadreva tale ga meu vakavinakataki iratou na ivakalesilesi ni tabacakacaka ni lavo ka qarava na tara vale. Sega ni macala tiko saka qo na nodratou iliuliu, Mr Shah Mohammed. Ka veiliutaki vinaka saka tiko kei na nomuni laveta na tara vale e Viti ena dua tale na vakatagedegede. O ira saka na dau ni fika, vau sa tukuna saka tiko era na duavata kei na iwalewale ni vakacoko oqo. Baleta ni lewai matau ka qaravi vinaka na cakacaka. Sega saka ni vinakati me caka ga me rawa. Na tabana qarava na veivakavaletaki na tabacakacaka ni lavo sa tara oti e 20 na koronivuli. Era vakacacani na cagilaba. E 148 era sa qaravi tiko. Ka navuci me ra na dola ena dua na gauna lekaleka mai qo. Sa qaravi tiko na vakavinakataki ni rumu ni vuli ena 143 na koronivuli. 175 era sa qaravi oti. Sa toso tiko na veiqaravi, na veiqaravi vinakati, e vinaka me tudei kina na noda ilakolako. Au marautaka vakalevu na noda mai duavata ena kena dolavi na Sovenivuli e Matawailevu. Na Sovenivuli oqo ena veivuke ena nodra tuberi vinaka na luveda kei na valuti ni draki veisau. Nikua e dodonu meda marau baleta ni da mai vakajinijinitaka e dua na itukutuku bula ena noda kauwaitaki ira na luveda kei na nodra vuli, ka marautaki vata kei na dolava ni koronivuli ena rawa ni tudei ena gauna ni draki veisau. Na cakacaka ni matanitu oqo e tomani tiko me yacova na gauna era na vakavaletaki taucoko kina na vakaleqai na cagilaba. A matataka tiko ya, sa ra marautaka na bula ka guilecava na veika vakadomobula ra donumaka. Na matanitu ena sega ni cegu me yacova ni sa rawati kece na veika qori. Sa tiko saka na gone turaga na Tui Nalawa, tiko na gone turaga na italatala, tiko saka na lewe ni vanua. Mai dua saka tiko na noqu itavi lekaleka na kena mai dola saka tiko na Sovenivuli e Matawailevu. A vaka sa tiko ya na kena levu. Beli. Beli. Beli, Beli. Beli Memorial School. Oh. So how many teachers here? Four teachers. One. Vinaka. A dola tiko na Sovenivuli Matawailevu, ni ka na kauta mai na veivakalougatataki vei ira kece era vuli kina. E sopi ke rua na mai Ravuku na gone qo, ni o sa koto mai na vuku vata kei na lasu. Qo na turaga ko cakava ko liutaka tiko na kena tara na koronivuli na noda vanua. Mr Sa, tiko na Ministry of Economy. Tou cakacaka qo. Droinitaki yadudua na veikoronivuli kece e Viti. Kena ivola kece sa tiko, sa sobu tiko e ligamuni. Sa dua na kopi sa tiko vei iratou na Ministry of Education, dua tale ga na kopi tiko vei iratou na Ministry of Economy. Dou marau vinaka qori. E levu na turaga Tui Nalawa, e levu na koronivuli na noda vanua. Qai au rogoca tiko ga vei Vunivalu Tudei. Sa qai mai kilai tiko ni gauna sa oti kina na winter, gauna sa na mai taratara vou tale kina na koronivuli. Sa qai levu na sovenivuli. Sa na qai basika cake mai, a sega tu ni vola, ivola vakamatanitutaki. Era na sovenivuli, a sa qai saga sara tiko kece vaka na program qo. Me sa na qai vakaivolataki, vakamatanitutaki. Me lako vei ira na manidia na kena ilavo. O ira na ilavo sa solia tiko na matanitu vei ira na ka lalai era dave tiko.